Gondasorani thwinai Parmeshwar Riyangni tongthai nogo thangkha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyut Kishore Debbarma, mangkwthwino khum riwi borom rikha bo. A salo Bubagrano ganao manwi teibo kha khamwi kaplaikha Parmeshwarni buma bupha. Borokno kwbagwi kha khamsamung yapharkha Bubagra. Bubagra phainani koktwma manwi amchaini kwbangma lukurok Parmeshwar Riyangni nogo thangwi sogwi paikha. Aro phai manjak phainai jotonono tong kwchangni boyar toninani bagwi koikha Bubagra. Aboni logeo Bubagra teibo swrai swrai khe sawi khwnarikha, violence khlaiwi wngya, thansa khlaiwi tongdi jotono. Hasteni naimwthang bodolrok bai kok sakha Bubagra, Parmeshwarno bwtharnai rokno masano phano phiyok glak hwnwi sakha bo. Tei borok jotonono kwrak satokmung rinani bagwi kok rikha Bubagra. Hasteni naimwthang bodol bono sakha je, patimung bai gwdaljak jotonono daiti khe romwi satokmung rijaknai hwnwi, violence bai mungsa manya, kerongni raidani bisingtwino chwng justice mannai hwnwi sakha Bubagra. Aboni logeo Tiprasa bosongni logi tongsoknai hwnwi kok rikha bo. मेरा अपील है सबको कि प्लीज़, यहाँ में वायलेंस नहीं होना चाहिए, दंगा नहीं होना चाहिए। मैंने पुलिस का डीजीपी से बात किया है और उन्होंने मुझे अश्योरेंस दिया है कि जिन्होंने भी अपना परमेश्वर रियांग को मारा है, उनके अगेंस्ट सबसे स्ट्रिक्टेस्ट एक्शन लिया जाएगा, उनको छोड़ा नहीं जाएगा। ये मैं आपको बोलना चाहता हूँ। सेकंड चीज़ है कि हम लोग तिपरासा लोग, आज हमारा परमेश्वर रियांग मरा, एक बार विश्वजीत देवबर्मा मरा, कभी मंत्री लाल काइपेंग मरता है। तिपरासा का आज ये परिस्थिति है, लेकिन ये पूरा जिंदगी नहीं रहेगा। आप लोग एक रहो, शांति से रहो, लेकिन बुबागरा आपके साथ है। Parmeshwarni mangkwthwi nogo sokphaimani yagulo amchai rwgwino tungphla laikha. Patimungno tong kwchang khlainani bagwi Gondasorao kwbangma sengkrakrokno tubujakha. Patimungno twiwi naisirwi tongo naimwthang bodolrok tabuk. Bureau Report, Kok Khorang.